Онтон быйылгы сүрүн ыһыахха ат сүүрдүүтэ аан маҥнайгытын Үс Хатыҥҥа 10 000 олбохтоох Дьөһөгөй диэн саҥа ипподромҥа ыытыллыаҕа. Сыл саамай хатыһыылаах сүрүн сүүрдүүтүгэр хас биирдии улуус бастыҥ атын кытыннарыаҕа. Ол курдук бэс ыйын 27 күнүгэр хамаанданан киирсии, онтон 28 чыһылаҕа аҕыс таартан төрдүһүнэн Ил Дархан Кубогын иһин сүүрдүүгэ 10 быһый ат түһүөҕэ. Бэлэмнэнии хааммытын Ньургуяна Егорова билистэ. Үрүҥ тунал ыһыах кэмигэр сыл аайы ыытыллар ат сүүрдүүтэ бу да сырыыга үгүс дьон интэриэһин тардар. Биллэн турар, саамай күүтүүлээх уонна интэриэһинэй сүүрдүү Ил Дархан сүүрдүүтэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр барыллаан сүүрүү түмүгүнэн тоҕус ат талыллыбыта. Биллэрин курдук, былырыыҥҥы кыайыылаах комендант быһа сүүрүүгэ киириэҕэ. Ол курдук Хаҥаластан Карасун, Ниарх, Russian Day, Амматтан Пардус, Сунтаартан Вершитель, Турбо Денсер, Чурапчыттан Лангольер, Мэҥэттэн Электрошок, Намтан Heavenly State уонна Коментант 2400 метрэҕэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ил Дархан Кубогын иһин сүрүн сүүрдүү старт-бокс хамсыырын учуоттаан төрдүһүнэн турда. Маны сэргэ үгэскэ киирбит бириистээх сүүрдүүлэр ыытыллыахтара. Улахан үлэ барда диэххинэ, тэрээһин үлэтигэр онно дорожкатын сүүрэр дорожкатын саҥардан олох качествота олох үчүгэй буолла. Ону тэҥэ саҥа денег денегтэн олоннор. 60 үүрүк ылга кэлэн боруода ылгылар кэлэн ону тураннар эрэ киэҥ-куоҥ денегка хаҥа денегка тураннар онтон сүүрүөхтэрэ. Бу күҥҥэ ипподромҥа сорох улуустар аттарын аҕалан хаамтара дьарыктыы сылдьаллар. Быйыл Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбит Александра Иванова Эһэтин, аҕатын дьарыгын утумнаан, эмиэ сүүрүк аттары кытта бодьуустаһар. Аммаҕа Анатолий Баишевка оскуоланы бүтэриэҕиттэн сыстан сылдьар. Быйыл аммалар 10 аты аҕалбыттар. Биллэрин курдук, банкирдара Чурапчыга массыына ылан турар. Туймаада ыһыаҕар түөрт-биэс ат сүүрүөхтээх. Аттары дьарыктыыбыт сүүрүү бириэмэтигэр. Это постоянно сүүрүү бириэмэтигэр буолла да кыһыннары саас сайын постоянно дьарыктыыбыт. Тынаар форме сылдьалларын курдук. Блин, Пресс-президент комментаҥҥа ыалдьабын. Былырыын кыайбытакка. А так аммаларта баралар иһин биир билир былаан миинэр аттарбын. Бэс ыйын 27 күнүгэр мэр бирииһигэр хамаанданан киирсиигэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы быһыйдара сүүрэр суолга тахсыахтара. Маны сэргэ боруода уонна икки сүүрдүү тупсарыллыбыт боруодаларга ыытыллыа. Онтон дьэ 11 төгүлүн ыытыллар Ил Дархан Кубогын ханнык түөрэҥ туйахтаах сылгы ылыаҕай? Бу барыта Үс Хатыҥҥа өрөбүл күн Дьөһөгөй ипподромҥа. Нюргана Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай.